iti inak nakasuutan. Panubog ken bautin naknalakam, ngem ti Dios Apo ni kanu man di nakbaybayan. Isut ka mangak no dumteng ti suot to'y biyak. Ilisina kadagiti adu apegad, ngarut kakabsat itay liwayan iti agdaw-dawat. Ipaay mo panagan-anos panagpakumbaba, kadagiti tattao nga awanan rikna. Bayam laeng nupat katawaan da ka, laglagi pem tinalos kukwat inamarswa. Bilin ti Dios ayatem ti kabusur mo, di mo pagaryen iti pungtut di tanakem mo. Nutong paen day tabangir apis-pis mo, itayam pa'y tabangir aping-ping mo. Anyan aragsak ti ag-ama ti ken Kristo, nusurutem pagalagadan ti Dios Apo. Masagrap tay ayat na kendong mo, luptam tapos sumtap makitam ti kinapud mo. Ipaay mo panagan-anos panagpakumbaba, kadagiti tattao nga awanan rikna. Bayam laeng nupat katawaan da ka, laglagi pem tinalos kukwat inamarswa. Bilin ti Dios ayatem ti kabusor mo, di mo pagaryen iti pungtut di tanakem mo. Nutong paen day tabangir apis-pis mo, itayam pa'y tabangir aping-ping mo. Anyan aragsak ti agpamati ken Kristo, nusurutem pagalagadan ti Dios Apo. Masagrap tay ayat na kendong mo, luptam tapos sumtap makitam ti kinapud mo. Luptam tapos sumtap makitam ti kinapud mo. Daddo makinabak ng kendayaw tibiyang, ngem sa pulek na Diyosan naragsak, dito'y puso at daragsak, dito'y puso at dana Diyosan lapangge. Isut kukwam itay sumeten kukwam, dito'y pusok agranyag agragsak, dito'y pusok at daragsak,
semakuray ada tirigriga agkanta ag binigaraglasak dito'y puso at daragsak amok unay adaran at makaugas amok unay ijay trono agtugtugan amok unay asyak pinili na dito'y puso at daragsak yak mapaneknekan kadagiti tao tato'y dilak ken pusok awan laing na ngem mamamok unay ni Jesus ko dito'y puso at daragsak dito'y puso at dala Diyosan na panggep isot ko kwa mitay sumeten ko kwa dito'y puso agranyag agragsak dito'y puso at daragsak may sa amula atar taripatwen pagdibusan ti isip topan panunuten yagir pisiba nga umay magdadaen sibaan aranggas tagos lang nga umay nuti mulaket dito'y maaywanan kasta ti pamati no intay mabaybayan mapukaw ti naimbang mapakaisalakanan agawaan tay ngarud ni Jesus ti kama taisu ti manubong apakaisalakanan kamin nga aramid intay itaklin taisu ti matalek kengang nakabalik sut na ibaon adalan ti kapyan
ti basbasol kayo, inatay to sa pulen. Agawaan kay ngarod ni Jesus, di ka makaisuti manubot, apakaisalakanan. Tamin nga aramid intay, itakling kaisuti matalik, man nakabalik. Apo Diyos, awatin man, daytoy iman. Pulos nga jak ammo, palalo to'y bandog ko, nga dalan mo, ako tingin man to'y dawat ko. Turum man ti pagnaan, tapno ang mo ti dalan ko. Matnagak no awan ka, di pamati anasip ngit nga palalo. Pulos nga jakam mo, ikanak tinamnamak, tapno awan iti dwa-dwa. Apo denggem man to'y
Ruman ti pagnaan tapno ammo tuy dalan ko silawan tuy pagnaan kibinem daytoy ima iturong mo daytoy saka uwapo matnagak no awan ka kibinen daytoy ima kiturong mo daytoy sa